Hey, ¿cómo están mi gente? Les saludo a su amigo Fire Extra Large Joe Out. En este video solo venía por aquí. Hoy estamos domingo y fui a comprar unos nuevos audífonos para mi iPhone 7. Como lo pueden ver, nuevo de paquete. Tienen un valor aproximadamente como de $30. Lo compré en Best Buy. Miren cómo se ven nuevecitos. Y how look new ones. Aquí en this para iPhone 7. Wow, nuevo de paquete, señores. Miren cómo duele. Nuevo. Y vienen con su catálogo también. Miren eso. Con su catálogo y todo. Miren eso. Con su catálogo y todo. Bueno, no pueden ver. Bueno, señores, como ustedes pueden ver, ya abrí completamente los audífonos. Right and left, left and right. Así que, señores, nos vemos hasta un próximo video. Les manda muchos saludos su amigo Fire Extra Large Joe Out. Nos vemos hasta un próximo video. Nos fuimos. Huepa.